Ũnthano ũsu wa ũmũnthĩ. Karibu sana, mũndũ Kate. Nĩ mũvea. Syaĩsya ma Mumo TV namũkethya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Kate Mbinya. Nĩ mwini wa gospel. So far yu nĩ na mbathi ilĩ ila numĩte. Okay. Vikia vau we, amba ũkwatĩ ova. Ovo. Ndethesye Kate mũno, mwambĩu vaya. Mbea nĩ ũkethye sana. Naketheka. Ngambe ende, karibu Kate, sisi Buriana, karibu Kate mitamboni. Vau kwa kula nĩ sawa, nĩ Samuel Mũthũsi kwa siti au. Kei sawa sawa ende. Twĩthĩa nĩ saa sya kula, nĩ saa sya kĩlumĩ, ti yo, nĩ masaa ma kĩlumĩnĩ. Mũndũ wĩ Kate. Nye. Wase wĩtwa Kate. Kate Mbinya. Kate Mbinya. Ũkũsyawa? Kana umĩte Ũkamba wĩva? Nyie nĩsyaĩtwe Makueni. Mbooni Kalawa. Mbooni Kalawa. Kwa producer John. Mbooni Kalawa. Mbooni Kalawa Kĩukunĩ. Sasa, yu mũtũtĩthĩlwa kĩlungu kyake, kya ũkwenda wa ũmũnthĩ. Nĩ mũvea. Etwa mũkwata wathi ũmwe waku, tenamba, tenesa nena mũno, tenesa mbia. No wera to pressure tũsembe, wa tamba, kaka. Kawaida. Ĩla wĩona tũsembe, o tũvili twa nzeve ya wio vaini, ya kamera na mataa ya mboku ĩtĩko mwanani. Nĩ maũndũ mecha, maũndũ me sawa sawa. Sawa ĩndĩ, we. Ve ũndũ kĩothela ka wathi ũkesa kwĩthĩa ĩndĩ, nĩ vaseo ve ũndũ vokwa. Ve ũndũ ka wathi kĩothela ũkethĩa ke sawa sawa. Anyway, sawa sawa nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkwenda kwenda mũthenya wa ũmũnthĩ nake mũndũ wĩ Kate Mbinya. Weti nake mũthenya ũsu wa ũmũnthĩ tũendee na ũkwatya tũmanye savalĩ yake ya wini vala wambĩĩie. Ano mĩnaa vaa ya mũka, ndĩsĩ kwĩthĩa mĩnaa ĩ mwĩthaa mũkomete, lakini nĩvoka mwini vaa ũkethĩa nĩ mwamũkanga. Mũndũ eta Kalawa Mbooni kwa mũkũlye kana nĩwĩsĩ kwa Mũtĩsya. Nĩ pole kĩla ũkũlĩtye. Kwa Mũtĩsya. Wĩsĩ kwa Mũtĩsya? Mũtĩsya nĩ aingĩ. Nĩ Mũtĩsya wĩva? Ndwĩ pole kĩlo. Sawa, ende, kethya Kate sana, no imwĩa nĩ smart sana. Asante. Sawa, ũsu nĩ nzĩa kĩlo Kathonzweni. Samson Musyoka asĩte, karibu Kate mitamboni. Benjamin Talwa kasa karibu Kate. Sheila Mwende kasa karibu Kate. Chantel Mwenis akasya siri yakwa nĩ Yesu, haleluya. Amen. Chantel Mwende akasya ĩngĩ ndi tuned in Namanga border. Kũu Namanga border. Tũmũkwete loud and clear, ngethesye my mom, Mary Michael na my brother, Victor Mwendwa, sawa sawa nĩ Chantel Mwenis. Nĩwasĩte ndeto isu, na ĩndĩ nenda ũkwĩa ĩndĩ. No unye woni waku comment yoko lekoni isu. Kethya Kate sana, nĩ Chantel. Naketheka, naketheka. Sawa, kĩlo nĩwathekete mũno ĩkwe. Wala kĩlo itheke mũno la wasya kwa Mũtĩsya nĩ kwingĩ. Ayo maisha Mũtĩsya wĩva? No ũw'o tu. Maisha Mũtĩsya wĩva? Ewa, Mũtĩsya sijui no Mũtĩsya no wau, sijui wapi. Kwa hiyo, Jacqueline Mulawa nake naona nĩ wapi hapa, naona mkira mwana, naona minane ya karibu Kate. Jacqueline Mulawa aseti huyu. Aya, kwa Karo Nthoki, kuna choma. Kĩlo, ĩna ndwĩsĩ vandũ tafadhali vindasya ũkethĩa ĩ. No arabia kũndũ kũla kwaĩlĩte. Nũndũ vaa nũtũkenga wa. Anyway, sawa, na ĩndĩ, wathini waku ũsu wa minothela. Na ĩndĩ twĩ nake mũndũ ĩ, Kate Mbinya, ũsyawa, asya nĩ ngalĩko sya Mbooni. Nĩwenda nĩnavĩtya vau. Ndũnavĩtya. Vau nĩ kũsyawa nĩ ngalĩko sya Mbooni, vandũ vetawa ata? Ka location wasya vetawa ata? Kalawa. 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 Kĩukunĩ village. Kĩukunĩ village. Sawa, ĩndĩ Kĩukunĩ nĩ sya Kalawa. Mũndũ Kate, ndĩsĩ ndũnaambĩĩa mbathi kwina tene vyũ. We ndũnambĩĩa, mĩtũkĩ na tabu syo tene. Wambĩĩie tene? Kwina nambĩĩisye tene nĩ kana. Lakini syene? Syene. Yu nĩ weta yu vaa kwaku, yu we. Syakwa nĩnambĩĩisye oyu. Okay. Nthĩnĩ wa mwambĩĩo waku, Kate, no tũelesye kwa ũkuvĩ. Savalĩ ĩnailye ata ya wambĩĩo waku wa wathi? Savalĩ yaku ya mwambĩĩo wathi ĩnailye ata? Kwina ta weta individual, ti kwina, kana ngwe ya kwaya, kana kwina parade, kana kwina Sunday school. Yu vaa lo nambĩĩe kwina we, yu ta Kate Mbinya. Savalĩ ya kwina ĩnambĩĩe ata? Ĩnailye ata savalĩ ya kwambĩĩa? Nyie vakwa ndĩne nthũku. Ĩne nzeo vyũ. Though i mbesa nĩsyo syĩthĩaa na mathĩna. Kwa kwina naĩlĩte nambĩĩisye kwina tene. Lakini bado savalĩ ĩsu no mbu. Kwona mbesa sya kumya mbathi kwĩ vinya mũno. Plus wĩ mũtwae, kwambĩĩa kwina kwĩ vinya. Nĩvatangĩ mũno ndwĩkala na mũsee waku. Nenga mũsee waku ndaĩa wenda ũsupport maũndũnĩ. Ongela ka volume kidogo, tũkwĩw'e. Ongela ka volume tũkwĩw'e tete kwa struggle. Okay. Nyie ĩla neie mũsee wakwa nĩ ani support kwina, nĩwani support. Ambĩie ũkĩla, ũthi ũkamanthe studio. Wakwatwa wĩ ũkondavyo. Nyie nookĩlaa namantha studio. Namwĩa ndionie na. Athi aconfirm, ambĩa isu nonete sawa. Nathi namantha ĩngĩ, nakwata. Ĩtawa Fengu Studios. Kwa Felix. Ĩ, kwa Felix. Pa Pipeline. Nambĩĩa wini wakwa vau. So vayu nĩna mbathi ilĩ ila numĩte video, bado nĩna audio ingĩ, ila nĩ, ila ngumya kyumwanĩ. Nĩtha ndĩkĩa mavisa. Kyumwanĩ wĩkĩ? Ĩĩ, kyumwanĩ kĩ. Ũnekĩa video mbathi syana ilĩ? No, nĩkĩ ilĩ, but nĩ shoot ilĩ, but namba wĩkĩa ũmwe nĩ kana ũsu ũngĩ nĩkĩe after. Okay. Wĩka va wakwatie mũsee, at least ũkũsupport winine. Ti aingĩ mena asee ma support nthĩnĩ wa wini. Ũlikaa kwĩ asee, na ĩndĩ ndio takawazia kwa hii. Nĩguo tatiza wini. Nĩguo ve kĩndũ kĩkũka, ũkambewa kĩndũ kyu ũkakĩũkĩte kĩtetema. Rĩu nũngwĩw'a ĩ, no tatiza wini. Ndĩsĩ ũndũ ũkwĩw'a. Ĩ, no tatiza wĩto wa wini ũkewa, kyu ũkwĩw'a ĩ. Kĩndũ nokyo kya mwiso kya kwĩw'a. Ũũ ndũkĩa mũvea mũno, ĩĩ, waũlwa nau. Ĩĩ, waũlwa nau. Ĩĩ, ũlwa nau. Kũu aini nĩ mwĩa, no wena mũndũ ũkũsupport wini. Tũngĩa Ngai mũvea vyũ. Tũngĩa Ngai mũvea. Na ingĩ meĩw'a ũlwa vyũ, ũlwa vyũ. Na ingĩ tũtone wa chuma tene vatine na mwini ũngĩ wa chuma mũvetu wew'a asyata. Ona ndansupport. Ĩĩ, ũnayĩw'ĩie. Asya ona ndansupport kwanza. Ona ndatha kwetu. Ai. Ũu, ndo wĩna mwini mũndũ ũkũsupport nthĩnĩ wa wini, tũngĩa Ngai mũvea mũno. Vyũ. So, nĩ wathi wambĩa, wathi wambĩa mwaka wĩva? Nĩnambĩĩsye andĩka mbathi tene, but December nĩw'o nĩnamũie kũi studio, nĩngaumya wathi wakwa wa mbee. Wa mbee. O December ya last year? Last year. Naendie mwei wa nyanya nĩna mbathi, mwei wa 11 na shoot na December na si upload kwa YouTube. Oh, kũu mbathi syo nĩwainĩte mwei wa nyanya last year. Lakini wa shoot ndĩndĩ? Na shoot mwei wa 11. Mwei wa 11. Vau nĩ wa shoot mbathi ilĩ? Ĩĩ. Nĩkĩ ũmwe, vaa ũmwe ũyambĩĩa na vaa ũmwe wĩthela nĩ kana tũkwate ĩtukũ yĩmwe. Ĩĩ. Sawa, sawa. Na ĩndĩ, ve wathi wamina kũthela, wĩtawa ata? Siri yakwa. Siri yakwa. Wathi ũyũ nũsinye nĩnendaa syĩndũ, nĩnendaa syĩndũ serious. Ĩĩ. Kwa mbwa tu nĩnakorasya wathi ũyũ nenda ũmanya ĩ. Wathi ũyũ nĩ wa Kate Mbinya ĩ, kana endie studio ethĩa wĩkũnwa. Aya, ve kũndũ sisyo mbĩkono. Hapana. Eka nĩmwine. Siri yakwa nĩ Yesũ nye, nĩ Yesũ. Siri yakwa nĩ Yesũ, kĩmbithĩ kyakwa nĩ Yesũ. Siri yaku nũ? Nĩ Yesũ. Ĩ kĩmbithĩ nakyo? No Yesũ. Kĩeleelo kya wathi nĩ kya mũndũ ĩkĩndĩ. Kĩeleelo kĩla kyatumie wandĩke wathi ũyũ na wona ĩndĩ wĩ waĩlu. Mbee wamba wĩkĩa video wa mbee. Ĩĩ. Nye nĩnakilie onilye ĩthĩ wĩanĩ kwakwa wathi wambũkĩa. Naandĩka wathi ĩvukunĩ. Na nasyoka neekũlya, nĩkĩ Ngai wanenga wathi ũno nini? Namba ũũ note down. Ĩla nawandĩkie, nakũlya, siri yakwa ĩ nĩ Yesũ. Ĩĩ. So, nyie noona thayũ ngwĩkala, kĩtha siri yakwa no Ngai, no keka ndiĩkalaa Ngainĩ, ndiĩtha vo. Ĩĩ. Lakini nũndũ nĩmboyaa, na nĩnĩmũthaithaa Ngai ũla wa w'o, na ũla wambũmbie. Ĩĩ. Nasya, wathi ũũ Ngai ndandetea vate kĩtumi. Wenda mathĩna ndekwona, na ũndũ siri yakwa nĩ Ngai. Mawĩsĩlo ndekwĩsĩla na angĩ no mekwĩsĩla. Wenda siri yakwa no Ngai. Ĩĩ. We wĩ vu ũmbĩthukĩĩsye na ũnzyaĩĩsye. Wenda thĩna wĩ naw'o, syana syaku ũte na fees. Tie siri yaku eka yĩthe yĩ Ngai. Na siri yaku yetha yĩ Ngai, ndũkasonoka. No ndũkethukĩĩsye ala me vaya nza meũkũweta. We mwene itha wĩ na kĩmbithĩ kyaku na Ngai ngoonĩ yaku, eka maũwete, lakini ndũkekũlĩlye. Eka siri yaku yĩthe yĩ Ngai na maũndũ maku makalũngala. Ĩĩ. Eka siri yaku yĩthe yĩ Ngai na maũndũ makeka ata? Makasawa. Ũsu nĩ ũthithyo mũseo mũthenya wa ũmũnthĩ kwa mũndũ wĩ vaya. At least wĩ vaya ũsile maũndũ mena vinya na maũndũ mena maũndũ momũ. Eka siri yaku ĩtho yĩ Ngai. Na ekeka ata? Akaũkũlĩlya. Akaũkũlĩlya. Na ndũkethukĩĩsye ala me vaya nza meũkũsambya. Masya ĩ ndũokokete na wasya wĩ mwokoku. We nyamaza tu. Mungu atakupigania. Hivyo tu. Yaani ũkita ũtũlĩa no etela Ngai akũkitĩe mũndũ wa Ngai. No kũkitĩa mũvoye, na we mwene itha wĩ sure wĩ Ngainĩ. Ndũkakilye ũte Ngainĩ. The more maũweta, endeea ũvoyete, ũvoyete. Na ndũkasonoka. Ngai ndakosonokya ona vanini. Karibu Kate, nyimbo ziko fine. Vau kĩlo ũnũweta vetawa kwa Mũtĩsya wa Ngomali. Nĩ besa lole kateti wa siti ũu. Kate wĩ sawa vyũ, endeea ũu. Nĩ pole kĩlo. Wende na kwasi wende nthĩnĩ wa. Na ende, naona kĩlo asi me nene va. Vaa wasya maendee na kũweta we no ĩkala Ngainĩ nesa, Amen. Nũkũkitĩa. Kĩlo nĩona asi, amen. Ana naona asi mawathimo ma Ngai me mĩtalatala na moka, o kavola, kavola. Moka mbola. Yes, na akasa kana mai melilo kabisa ĩndĩ. Maana ũsu wa ũmũnthĩ, ũsu nĩ ũthithyo mũseo, twendee na kĩlungu kĩ kya ũvuany'o nthĩnĩ wa ĩlembeta ya savalĩ ya mwini na mwini, na wini wake. Sawa sawa. Wamina kwina, nĩwakomanie na changamoto nthĩnĩ wa wininĩ waku? Nĩwĩw'aa mũndũ asya nainie, family maasya kĩna, angĩ maasya ũsu ainie, aina kwinawa ta kũu kwoo kũyaĩ na mwini, aina ta ũũ. Nĩwakwa nĩ syĩndũ sya ũkosu, negativity. So far ndyakwata syĩndũ sya mũthemba ũsu, na ngasiwa ndishughulika nasyo. Nũndũ nĩ wĩto nĩtĩtwe nĩ Ngai, ndĩtĩtwe nĩ mũndũ. Lakini kĩla mũndũ ethaa e free kũneena kĩla ũkwenda. Lakini we wĩneena, amba kwĩsilya kĩla ũneene. Ĩĩ. Okay. We, wasya ũkasiwe ndwĩkata. Ũkasiwe ndwamba shughulika asyo. Wambe, kana wa, no. Siri yakwa nye nĩ Yesũ. Ĩĩ, we neena, lakini kala wĩsĩ siri ya Kate, no Ngai e weka. Aya, ũndũ Kate. Wasya wĩna mbathi syana syonthe ila wa studio, ila winĩte. Oyu nĩ na inya. Ino ile nshutĩte nĩ isu ngwĩtha ndishuti. Kwa, na ũtalile, wĩna wathi wĩtawa ata na wĩtawa ata? Ve wa siri yakwa, wĩyũmbanĩte ata, ũngĩ kwĩ Ngai. Ũsu wa kwĩ Ngai, nenda kũmũtavya nesa vyũ nĩmũelesye kwĩ Ngai ata. Ngai ona tũkathĩa nĩ Ngai wĩva, ekaa maũndũ meva, na yu ekĩte meva. Ũsu nĩnĩeleetye ũndũ Ngai wĩkĩte maũndũ. Ve ũla ũngĩ wa Ngai wakwa wĩ thayũ. Ũla nasĩte Ngai wakwa wĩ thayũ, ndikaĩka ũkũthaitha. Ona maũndũ ma nthĩ no momata, ndikaĩka ũkũthaitha. Na ndikaũsonokya nongi. We. Ona maũndũ ma nthĩ no momata. Ndikaĩka ũkũthaitha. Ngai wakwa wĩ thayũ, nye ndikaĩka ũkũthaitha. Ngai wakwa wĩ thayũ, nye ndikaĩka ũkũthaitha. Oine ya Sunday school. Ndio. Akashika. Ũkwenda ũmanya akashika. No ũsũngĩ wa kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai, kwĩ Ngai, nĩenda mũmanye kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai, kwĩ Ngai, nĩenda mwelewe kwĩ Ngai. Mbathi syaku sikũkangia ata, Kate? Nyie ndyaĩkala nthĩ soma ngasya ĩ. Eka nĩ create wathi. Automatically. Ona after year, after tuma vano, no kũvikwa vaa mũmonĩ wathi ũkambũkĩa. No nĩ record na simu yakwa, nenda nĩ kalamu, nĩna kalamu ka notepad. So nyie ndya create wathi ona ũmwe so far. Not unless Ngai, ndinanewa tiyo create wathi. Okay. Wasya, twasisikita kwetwa mbathi. Ũwete wathi wĩlye ata? Ĩ chorus ĩ. Kana nĩ wathi w'onthe? Nami no kwato nini ka chorus. Vangĩ no nĩandĩka. Kamingemi. Nthĩnĩ wa ũtungi waku, watĩĩte kyaũ? Ũtunga watĩĩte kyaũ? Kũno kũtũma mei. Ngai ũsu wanenga. Ngai ũsu wanenga chorus ĩsu. No w'o ndongoesya kwandĩka wathi ũsu. Kwandĩka wathi ũsu. Aya, sawa, sawa, nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwenu kwa kya ala mamũkoyu nĩnĩsĩ andũ nĩmakothete kwĩthwa mayamũka me asele. Wa kyumwa kwĩthwa maũndũ maingĩ. Ajo nĩw'o andũ mamũkaa me asele. Nĩtwamũka na wathi ũsu, nĩkwĩtawa ata? Wĩyũmbanĩtye ata? Wĩyũmbanĩtye ata? Yu vau kwa wĩyũmbanĩtye ata? Nũseo tũelesye nesa ĩ. Kĩ nthĩnĩ kya wathi ũsu nesa. Nĩngũmũelesya. Tũthi tũtavye paili ata nthĩnĩ wa wathi ũsu. Wathi wa wĩyũmbanĩtye ata naandĩkĩte ĩvinda ya corona. Ĩno nĩ ndyaĩ namba ũvanga kũi studio ngaine mbathi, naandĩkaa na naia. Nĩnoonie andũ mate na mũĩkĩĩo kana Ngai te ũndũ ũtatonya. Corona yu tĩndĩthelete. Wenda ona keka ndawa ino syĩvo, tũno tũtonya syaĩvo, Ngai ethaa atũvoisye. Lakini nona andũ mate na mũĩkĩĩo. Nakũlya andũ mwĩyũmbanĩtye ata? Nona andũ ti ta meyũmbanĩtye. Angĩ ta mena nzika. Mona ta mo mokĩtwa kwatwa nĩ corona ĩngĩ. Wasiwasi. Wasiwasi. Ti wasiwasi wa nthĩ. Nona andũ mate na mũĩkĩĩo, yani ti ta kwĩ Ngai. Yani ti ta kwĩ Ngai completely. Mũndũ ona nĩwe ũkĩte na akwatwa ti ta ũkũvĩta. Nye nĩ mwasyo nesa, ndiatonya sindano ũsu na ndiakwatwa nĩ kakulo ona kanini. Kwa kũnywa Panadol. Ndianywa. Na naĩkĩĩie Ngai. Naĩkĩĩie Ngai avakwa. We, wĩyũmbanĩtye ata? Wĩyũmbanĩtye ata savalĩ? Manai kwĩ Ngai na mwĩvundĩsya kweteela. Ngai evo kwondũ witũ. Mũndũ ũmwe soto nake wathi ũsu ũngĩ wa kelĩ, wake mũndũ wĩ Kate. Wali na mũthano ũsu wa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa channel kyaku matĩe, kana maũsearch taũ, nthĩnĩ wa YouTube. Nyie nĩtawa Kate Mbinya, katika YouTube. Nĩ TikTok o Instagram nĩ okuo. No TikTok ya? Vyũ. No mũsũnga TikTok. Vyũ, no tũsũngie. Kũu nthĩnĩ wa channel kyake asya etawa Kate Mbinya, nthĩnĩ wa channel kyake kya YouTube. Sema ngalĩko ĩsu wĩka ũndũ wĩka, ũsubscribe nthĩnĩ wa channel kyake, kĩla kengele wavilĩie. No ĩthukĩĩsye mbathi syake syonthe, wĩthukĩĩsye no vaiye, no unya comment vau. Ena wĩsĩte ĩndĩ nĩwamwete vala vaĩlĩte, wĩsĩ ngwĩa kana vate kũsupport ĩndĩ ũvandenĩ ũsu. Vai nzĩa kũtha support mwini, channel kyake, no kũneka YouTube channel kyake. Mwĩkolo nĩ kũshare. Subscribe, share, wĩthukĩĩsye mbathi, ũcomment, ũvinyĩe ĩla kengele kĩla wĩsĩte maũndũ me fiti, kĩa wathi nĩwawona wa mbee. Kũu wĩsĩte maũndũ me sawa sawa. Katu katu wathi ũsu waku ũngĩ ũmwe. Sawa. Sawa sawa hivi.